yazi yosinceda ke into yoba uququzele uqonda apha emva komama khona umalume, ngoba ndiyatsho emva kwale nto isehleleyo njengosapho lakho lokulahlekelwa ngutatakho, ndifuna kungakhangelwa kude xa sekufunwa inkokeli entsha yozigode. Ndifuna kujongwe kuwe kanye. Hayi, thengana undiqondi, ndiyayazi into ubutata kakasweleki, mna ndiphezu kwayo yinto yoba kungasithina abhaqo afunyanwe ngamapolisa, kodwa ambambe amvalele. Bendiyazi ke le nto uba umkhonze gqithi uyise, kodwa ndifuna uxela into ibenye, mna ndimazi njengale ndoda azibonakalisa ngayo kuthi, ewe, kodwa khona umsi obetha amehlo. Sithando sam, loo nto ithetha ntoni? Ithetha uba kukho base eziko. Ndifuna uba ngathi siyaxoxa siyaqonda, siyawuthwala umnqwazi ngale nto, ngoba jonga, khangela phambi kwethu, jonga thina buphucukile gqithi ubomi esibuphilayo, and ngaphandle buyaqwalasela, burhalelwa, bunqwenelwa kanye ngaba bantu babathina sinqwenela ubabo. Hayi, abantu abasebenza kwipolitiki. Uzondixelela ke wena uthi yiminikelo nezishumi kuphela, zwe kuphela le mali esiphila ngayo. Anditsho uba ndiyakhalaza, anditsho uba ndiyakhalaza. Mna ndiyabuthanda ubomi, ndiyayithanda le mpilo, ndiyabuthanda ubu butyebi bundifanele, and andisathethi ke ngamandla obuziswe bubo, kodwa ewe ke uzolinda umfundisi uSimon uzotsho afike. Ngasikatsibetanci ke xa sephendula ezi mpendulo, ngoba nguye othe kanti unazo. Tu andizumelana ke lana. Le impilo esiyiphilayo ayiyo. Sando sam, iphi imali babekuthi ezandleni? Iphi? Mayibe kanti phezu kwayo, yandiva? Khawutsho kum, bekutheni ke wena uzungabikho kulaa ntlanganiso ibisekuseni ecaweni? Myeni wam, sithandwa sam, kumeba uzifohle uzinyakathise, khazibonise mani, zazise uba ngubani wena, kuwe uzikode oyowuphatha. Wangayenzi loo nto, uyozibhaqa emva emsila, yandiva? Ulinde ntoni? Utatakho usumxelela uba usalinde loo mntu mna? Hayi, uthi after ezi zigigaba zonke ezivelileyo uyophinda athi prut. Sesifikele kulo mga wenyani ngoku, wenyaniso. Utatakho, sando sam, uzomana uzibonakalisile indoda ayiyo, uzivezile watyhilwa. Akayiyo indoda elungileyo. Wanditsibela mna ntombi ndini, ndithetha inyani emsulo. Yazi andizuvana nongabhadli kwembiza yakho mna, ngoba sesifikene enyanini yento yoba utatenu akangamntu olungileyo. Yeyiphi ke ngokuloo ndawo ozondibeka kuyo? Yile yokutsalwa ngempumlo avala umlambo? Ina ke tata bamba sendigqibile. Uthini apha kum? Hayi tata, hayi sokuphosisa. Hayi uthini apha kum? Hayi, ukusukela nina ngoku?
Tyintiza, oh uyeva mhle, oh uyeva mhle, amasango avulekile, uyambona? Mhle uThixo. Uthi uthini ke ngoku umanyoko? Umam Evelyn. Hayi ngiyazenza izinto. Hayi kodwa tata, mna ndaziqhenya ngawe, mna ndinebhongo ngawe mna tatam. Uyayimela into oyimeleyo and uyava nayo uyibonile imisebenzi yakho. Esi sihlalo awusifumenanga nje, usisebenzele. Tyintiza, ndangathi nayo nendawana yokungazithembi, ndakubetha mna. Tyhini, awuzazibuya lingana wena nomfundisi uSimon. Xa kungena nina kaloku enkonzeni kuyacothwa. Tyintiza tata, hayi. Ndiyakuvuyela mna. Oh, into uncedo lwam. Hayi ke ngoku tata, utsho. Hayi ungathembela kum ke, ndiyawukuxhasa mna. Hayi kodwa tata, ndifuna ungazilibali wena nawe, ungaziqhwabela izandla. Nguwe oliphetheyo eli khaya. Andisafuni nothetha ke, ndinombono wakhe sehleli phaa esihlalweni cangoThixo besikrobe ngamafula ezolo. Hayi ndineshori mna tata, ndiyayazi futhi nibuncumile apha hleli khona, uyazidla, uyaziqhenya, unebhongo ngathi.